Nyob ntiaj teb nws muaj plaub hom neeg, xws li hom thib ib yog hom neeg tsaus los thiab ho tsaus mus. Hom neeg thib ob yog hom tsaus los tiam sis ho kaj mus. Hom neeg thib peb yog hom kaj los tiam sis ho tsaus mus. Hom neeg thib plaub yog hom neeg kaj los thiab ho kaj mus. Nyob li hom neeg thib ib yog tsaus los tiam sis ho tsaus mus, nws muaj xws li: nyob li tus neeg no, nws yug los rau tsev neeg txom nyem, tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj haus, tiam sis nws ho tseem mus ua rau yam uas tsis zoo xws li: ib, nyiam txov lwm tus txoj sia, ob, ua tub sab, peb, deev luag poj, plaub, dag, tsib, nyiam hais lus dev, rau, hais lus tso ya, xya, hais lus phem, yim, huab luag tug, cuaj, ntseeg yam uas ua yuam kev, 10, nyiam pauj kev ntsim siab rov qab rau lwm leej lwm tus. Hom neeg thib ob yog hom neeg tsaus los tiam sis ho kaj mus. Nyob li tus neeg nws yog hom neeg thib ob no, nws yug los rau tsev neeg txom nyem, tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis muaj haus, tiam sis nws ho tseem mus ua rau qhov zoo zoo coj zoo xws li: ib, nws tsis nyiam txov lwm tus txoj sia, ob, tsis ua tub sab, peb, tsis deev luag poj, plaub, tsis hais lus dag, tsib, tsis hais lus dev, rau, tsis hais lus tso ya, xya, tsis hais lus phem, yim, tsis huab luag tug, cuaj, tsis ntseeg yam uas ua yuam kev, 10, tsis pauj kev ntsim siab rov qab rau lwm leej lwm tus. Ho hom neeg thib peb yog hom neeg kaj los tiam sis ho tsaus mus. Nyob li hom neeg no, los yog tus neeg no, nws yug los rau tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj, vam meej, muaj txhua tsav txhua yam txaus noj txaus haus, tiam sis nws ho tseem mus ua rau yam tsis zoo xws li: ib, nyiam txov lwm tus txoj sia, ob, nyiam ua tub sab, peb, deev luag poj, plaub, hais lus dag, tsib, hais lus dev, rau, hais lus tso ya, xya, hais lus phem, yim, huab luag tug, cuaj, ntseeg mus rau qhov ua yuam kev, 10, nyiam pauj kev ntsim siab rov qab rau lwm leej lwm tus. Hom neeg thib plaub yog hom neeg kaj los tiam sis ho kaj mus. Nyob li hom neeg no, nws yug los rau tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj, vam meej, muaj txhua tsav txhua yam, txaus noj txaus haus, xwm teb xwm chaw, tiam sis nws ho tseem mus ua rau yam uas zoo zoo uas xws li: ib, tsis nyiam txov lwm tus txoj sia, ob, tsis ua tub sab, peb, tsis deev luag poj, plaub, tsis hais lus dag, tsib, tsis hais lus dev, rau, tsis hais lus tso ya, xya, tsis hais lus phem, yim, tsis huab luag tug, cuaj, tsis ntseeg mus ua rau qhov yuam kev, 10, tsis nyiam pauj kev ntsim siab rov qab rau lwm leej lwm tus. Yog li ntawd nyob ntiaj teb no nws muaj plaub hom neeg uas koj muaj rab peev xwm yuav xaiv tau xws li: hom thib ib tsaus los tiam sis ho tsaus mus, hom thib ob tsaus los tiam sis ho kaj mus, hom thib peb kaj los tiam sis ho tsaus mus, hom thib plaub kaj los tiam sis ho kaj mus. Muaj plaub hom no uas koj muaj rab peev xwm yuav xaiv tau los ntawm koj tus kheej.